Tara, Bobs kayo, boy. Bobs kayo, Bobs kayo, Bobs kayo. Okay, Bobs kayo. Tara, galaw tayo, pre. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Makro ka. Hawak slow, ah. Dikit lang sa akin, bes. Kanan tayo, bes. Kanan tayo. Jabi, huwag kang hinto na hinto para makasik ka. Hawak slow, ah. Sige, hinto rin ang hinto. Paano kayo matututo? Ready, slow, up. Ready, chain. Up. Ready. Makro. Bante. Ready, 1. Oh, yan yan. Doon tayo sa makapal. Ito, ready, 1. Up. Makro lang. Dito lang. Elis na kayo, boy. MS tayo isa. Tara, 3, 2, 1, tara, makro. Hindi na si kill yun, bes. Makro. Dikit lang. Dikit ka lang lagi, Jabi, para ano. Makro. Okay, makro. Naririnig ko sila tupak, eh. Makro. Okay, nasa blue sila, eh. Tara, makro. So, ready, slow. Slow, up. Atras. Hoy, kliban tayo dyan. Gabi, wag kang mag-ano, boy. Wag kang magsarili ng ano. Dito ka, suming ka sa amin, bes. Dito lang, ha. Atras mo na, pre. Mabibigay tayo. Walang gamit si Kitty. Wait lang. Hinto kasi sila ng hinto. Hindi sila abutan ng EPS, bes. Wait lang. Hindi pa hitable iba. Tara, 3, 2, 1, tara. Ready, slow. Up. Atras after slow. Jabi, wag kang kumumbo. Slow lang. Kung ano na kinocommand ko, boy. Aray ko, hindi kayo matututo, boy. Tara, 3, 2, tara, balik. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Atras na. Ubos na yun. Umanli lang. Atras na. Dito lang. Tangina, nakayo kayo, pre. Laman. Makro. Tara, 3, 2, 1, tara, hawak slow. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up yung krong, oh. Ready. 1. Up. Atras muna. Yung STG, ready, chain up. Gago yata yan, eh. Ayun, sayang. Dito lang. To, likod daw, ready, slow up. Ready. Makro, atras. Tutulak tayo yan, pre. Atras. Galit. Tara palag, ready. Wag. Ang dami. Dikit lang, dada. Tara, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Atras na. Okay, nakakuha tayo dun. Bitan. Oh, gago. Ubos sila, gago. Apak tayong green. Apak green. Apak lang. Babs kayo, mag-babs kayo para di kayo madisi, bes. Mag-babs kayo. Hintay ko lang yung Hilda. Tara, 3, 2, tara, pasok. Pasok. Makro. 4, 3, 2. Dito muna, ready, 1. Up. Jabi, wag kang kumombo. 1 lang. Nakaset ng ano yung ano mo nun. Kung ano lang yung kino-command ko, bes. Para makakill ka. Di ka makakill ng ganyan, bes. Makro lang. Dito lang, LS lang, ha. Di ka makakill ng ganyan, bes. Kung ano lang kino-command ko, yun lang is skill mo. Tara, 3. Emits, ha. 3, 2, 1. Tara, sunod tayo, pre. Hawak slow. Ready, slow. Ah. Slow. Up. Ready. Combo. Tagos. Kaliwa, boy. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ito, oh, ready. Isa pa, combo. Up. Tara, Maki. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Isa pa, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Si Kobe, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ina mo, sumisigaw na, pre, oh. Namatay ba, yabay? Balik tayo, base. MS mo, untouch. Chain. Up. Wala na. Tara, upper tulay kayo, pre. Upper tulay, mga namatay. Ina, sumigaw ako dun, Maki. Upper tulay kayo, base. Upper tulay, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ina nyo ba, boy?
Papalag kayo, boy. Walang PU pa yun. Double kill. Ay, sorry. Ito, ready, slow. Up. Ready. Tagos, combo. Up. Ina mo, ready, 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Tara, balik na, boy. Balik na. Paporta tayo, bis. Balik na. Apak tayo green. Dali. Kutan ulit natin, bis. Apak green. Wait natin si Kitty. Tara, pasok. Pasok, green. Give ups lang muna dito. Easy ko lang si baby. Wait lang, pre. Kanan tayo, 3. Ito, tara, kanan tayo, bis. Kanan. Galaw ka agad, bis. Dikit kayo sa amin. Makro. Diretso, pre. Itong ina mo, Laban. gusto reverse. Sa atin na yan. Makro lang. Dito lang, pakapal muna. LS muna tayo. Tapos remix tayo. Dahil naiiwan. Si Kitty, nasa likod na likod. Walang gana yan. Saan na yun? DC yung putik. Tara, 3, 2, 1. Tara, ready, slow. Slow. Up. Atras. Gago, multo. Ito, chain. Up. Likod. Ready. Combo. Up. Ready, 1. Up. Wag na. Layo tayo, bes. Dito lang. Andiyan sila. Tara, walk slow, ha. Tara, 3, 2, 1. Tara, ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Makro. Tara, hard right muna, pre. Hard right. Tara, malikuran natin tabay. Makro. Ready, slow. Seki, slow up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Makro. Baba tayo, bes. Baba tayo. Makro. Tulay, bes. Saan kayo? Tulay. Emits tayo dito. Tulay natin. Emits siya. Tara, makro. Ready. Chain. Makro. Pep tayo. Ano lang yan? Nag-scout lang yan, makro. Makro, kaliwa. Ready, slow. Para walang bag view. Angat na, bes, ha. Ready, slow. Okay, angat na. Ready, slow. Up. Wala. Hindi pumasok yan, boy. Malilikuran tayo. Makro lang. Baba lang. Tara, makro. Balik tayo base natin, ha. 3 ito. Tara, balik tayo base natin. Makro. Dito lang, ha. Dito lang. Emits tayo. Emits. Tara, 3. Ito, tara, angat. Ready, slow. Kanan na. Kanan. Kanan. Ready, slow. Up. Ready, chain. Up. Makro. Dito lang. Wala yung kalaban. Nasa base yata natin, eh. Makro. Silip lang tayo, base. Dulong tulay. Makro. Elis, dito muna. Dito muna. Nasa green yata kalaban. Makro. Emis isa. Makro. Emis isa. Makro. Lalaro pa ba si Kitty? Tara. Emis isa. Makruhan kayo, bes. Para hindi nagsasabay. Sayang. Tara, makro. Baba tayo, bes. Makro. Nasa pula sila, tupak, pre. Kaliwa. Ito, chain up. Dito lang. Dito lang muna. Okay, emis muna, baby. Diretso tayo sa taas, ha. Tara, 3, 2. Tang ina mo. CD. Tara. Hawak slow. Nakagalaw na. Ready, slow. Wala pa yan, multo pa yan. Tagos. Wag. Wag muna, pre. Dito muna. Mabibitin tayo sa emis, bis. Makruhan kayo, baby. Kayong dalawa na yan, touch, bis. Flashing. Para hindi kayo sabay lagi. Makro, tara, 3, 2, tara, galaw. Ito, ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Shit mo yun. Uy, ba dun, gago? Sayang. Kinain natin. Nabibitin tayo, bes. Hindi kayo nagsisync yung MH nyo.
Nabibitin tayo sa takbuhan. Only emis tayo eh. Pakiramdaman kayo, bes. Sino mag-emis sa inyo? Makroan kayo. Hintayin natin dito. Ay, si baby. Tara. Compress. Emis isa. CD na naman parehas. Sus! Ito lang muna. Emis na lang isa, bes. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Galaw. Aba tayo, bes. Tutuloy tayo. Kaliwa tayo, bes, ha. Kaliwa. Kaliwa. Elis lang dito sa baba, boy, ah. Elis lang. Tara, slow lang to, ah. 3, 2, 1, tara, ready, slow. Slow lang, ah. Slow. Up. Atras, after slow. Atras. Kapapasok lang, boy. Di balik ka na. Hindi ka papasok lang. Nasa kaliwa na yung ano, eh. Jabi na, jajagin kung saan eh. Emisan niyo si Jabi, bes. Emisan niyo si Jabi. Wait lang. Kaliwa tayo, bes. Ay, hindi. Dito lang. Tara, 3, 2, 1, tara, angat. Pag-angat kaliwa, pre. Pag-angat kaliwa. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Macro. Okay, sagasaan natin yan, boy. Elis na muna. Tara, 3. Emis mo, baby, ah. 3, 2, 1, tara, ready, slow. Upper tuloy natin to, pre, ah. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Tangina mo. Naka-cancel pa ito. Kiss, sayang. Kanan. Apakay green. Dali. Lilikuran na sila, tupak. 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok. CS repeat dito, ah, pagpasok, ah. Bypass na yan, ah. Tara, 3, 2, CS base. Hello. Wait lang. Wala pang CS base. Wala pa tayong CS. Tara, 3, 2, 1, tara, macro. Ready, slow. Okay. Wala, ano. Nag-clashing na din doon. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Wala na, Maki. Hindi ako nakabitaw doon. Naka-cancel ako. Tara, apak rin. Dali. Apak rin. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, CS repeat kayo, bes. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Okay, isa pa. Ready, slow. Chain up. Macro. Ready. Hawak. Dito lang, ha. 3, 2, ready. Slow. Wala, baba. Nasarap. Dalawa, bes. Macro. 6. Dito lang, kapapasok lang, ha. 5, 4, 3. Elis na kayo, ha. 3, 2, 1, tara, angat. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Atras na muna. Naririnig ko sila, gago, nasan sila, eh. Dito lang. Kapapasok lang ulit. Huwag niyo muna silipin. MH mo na isa. Baby, MH mo na yan. Huwag mo nang tiperin yan. Yung Hilda, nakita ko nag-MH kanina. Wala pala. CD. Wait lang, ha. 3, 2, 1, tara, angat. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Pa. Atras yun na. Hinabol kayo, boy. Gago, hindi pa rin tumulak yung request. Nakalahati na natin. Tara, upper tuloy natin, bes. Balik kayo. Upper tuloy. Tara, upper tuloy tayo, dad.
Trapper tuloy tayo dun. Makro. Compress. Sino may image base? Tara, 3, 2, 1, tara baba ulit tayo. Kaliwa. Kaliwa. Okay, angat na bes. Ang nakagalaw na sila. Ready, slow. Yan, iwan na slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Kay Pita na. Ready. Slow. Up. Atras. Bumalik. Gago. Atras. Atras baba tayo tuloy, pre. Baba tayo tuloy. Okay, baba lang. Ayaw masasalubong yung letra ko. O, dito lang tayo. Dito lang. Elis na tayo dito. Tara, 3, 2, 1, tara sabay. Ay, wala. Hindi tumuloy, pre. Tara, ikot tayo, bes, ha. Tara, makro. Tara, may epis tayo dito, eh. Ikot tayo. Ipitin lang natin. Makro lang. Sa ating pala birador, kaya pala mahirap. Makro. Dito lang muna, boy. Wait lang, pre. Nandiyan sila, sabay, ano. Hard left tayo, bes, ha. MH isa. Tara, 3, 2, MH na, baby. Wala ka nang, ano, bagal mo na tumakbo. Tara, 3, 2, tara, makro. Tangina, pumus na sila, bis. Hawak slow, ready, slow. Wala na, tumulak na, pre. Slow, up. Ready, chain, up. Atras after chain, ha. So, chira lang, atras. Nice cancel yun, bis. Makro. Makro, Una eh. ikot tayo ulit, bis. Ikot ulit. Paiw na yun, boy. Tangina. Sabagay, sa inyo lang nakakapit yun. Dito lang, ha. Dito lang. Buti Dito ka, lang ulit. nabihis siya eh. Dito lang. Wait lang. Tara, makro. Baba tayo, bes. Baba tayo. Mag-aantayan yan, eh. Chain up. Ay, kababasok ka. Babatay lang. Makro. Maliwa. Tara, hawak slow. Ready, slow. Up. Kay Gray muna. Tagos kaliwa. Tara, klaseng sila, boy. Ito, ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Napipan. Ready. Slow. Up. Tangina, si Maki na lang nandun, bis. Tas dalawang FS. Okay, laban mo na lang, Maki. Makakapatay pa yan. Ayun, nakapatay ka po. Okay, bis tayo. Buffs tayo. Ba't ganong kulay pula kanina si Nixie? Kakampi pala natin siya. Wait lang natin si Baby tsaka si ano. Dito lang, hintayin na natin yun. Para ma-easy. PF number 3. PF daw siya. Tara, Emi siya. Tara, 3. 2, 1, tara, makro. Tara, punta natin doon. Okay, dikit lang. Baba tayo, bes. Baba tayo. Gago, andun nasalubong si Maki. Ready, slow. Pareso kagad. Yun, nice one. Dito lang. Diretso tayo base nila, bes, ha. Makro ka. Tingin makro ka. 3 ito, nagalaw. Galaw. Dali. Nasa kabila sila. Start natin dito. Kaliwa. Ito, chain up. Yung chain yan, Jabi, number 4. Back lang. Ready, slow. Okay, diretso, bes, ha. Ready, slow. Up. Atras, after slow. Oo, Gago. baka tayo kulang ng tira. Ina mo, sayang. Isa lang pumasok na damage. Kanino lang yun. Miss yung sa akin, eh. Ako ngayon Tara. nakapasok, pero isa lang ito naman. Ibig sabihin multo lahat. Isa lang Multo hindi. lahat. Tara, 3. Galing ko. Balik. Ready, slow. Up. Inang galing. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Atras. Baba lang. Tara, Combo ah. palagta. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Kay STG. Ready. Slow. Ay, wala na.
Nakaliban na si ano, dun sa mga ano. Wala, dapat Kampo ka na lang, kampo ka na lang. Sayang, sayang. Dito tayo, base tayo, base tayo, base tayo. Hintayin natin sila. Nabuhay ka, namatay ka na. Ay, ayan pala. Distribute. Gago, nandun pa sila sa kabilang side, oh. Balik kayo, bes. Ikot kayo, balik kayo, balik, ikot. Ay, gago. Pumalag na yata sila. Wala namang nagsasalita doon. Anong gagawin kong adjust dito sa mga to? Tara, salpot mo lang. baba tayo, boy. Baba tayo. Pa-PF, pa-PF, pa-PF. Baba kayo, pa-PF, boy. Kita-kita sa PF. Si Baby, nandun lang. Umalis na yung mga kasama yun. Nandun lang siya. Tara, salubong tayo sa PF, boy. Okay, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Chain up. Yung basket to. Ready, slow up. Pakibigay nga ako niyan, bes. Ready, combo. Up. Tangin. Ayaw. Ayaw tumama. Pre! Huwag ka, patay ka. Tumama. Nakamaki. Makro, makro. Kanan. Si Baby, nandun lang. Makro. May kalaro siya dun. Pinapatay niya pala yung zombie dun ng putik. Pinagtiyagaan sa serpent. Wala, kare-resto lang yan, bes. Ito, chain up. Pwede na pala. Makro. LS lang dito, tapos remix tayo. Hindi naman tayo aabot. Wait lang. Wala pa tayo needs. 3, 2, 1, tara. Hawak slow. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Kay Bangis. Ready. 1. Up. Atras na. Atras na. Atras na Iniwan. muna. Ito, balik. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Atras na. Bakit? Atras na muna. Okay, dito lang. Nabihi ako eh. Kita tayo, pre, ikot tayo. Ikot tayo, boy. Bababa tayo, boy. Remis muna tayo. Klase na ta. Di ba? Wala. Konti lang yan, bis. Isang party lang yan. Baba tayo, bis. Baby, para makahabol kayo, pasok kayo green, tas baba kayo PF. Tayo sila dito. O, dito muna. May siya mo na lang yung katabi mo. Epes ka naman eh. Tara, makro. Tara, 3, 2, 1, tara, angat. Ready, slow. Kaliwa. Dito lang. Mabibitin na yung miss natin. Balik. Baba mo na. Babalik yan. Baba mo na. Babalik yan eh. Ito lang ah. Ikot tayo, pre ah. 3, 2, tara, ikot muna tayo, boy. Nakaabang na sa atin dyan eh. Dali, galaw kagad kayo, pre. Patulak na naman sila. Makro. Okay, makro. Okay, makro. Ay, baba sila. Ready, slow. Up. Multo lang nandito. Wait lang. Bumaba sila, bis. Baba sila, ready, chain. Up. Pwede yan. Makro lang. Ito lang, abang lang. Makro lang. Ready, slow. Tara, baba. Ready, slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Sila, bis. Chain. Up. Meron pa yata. Dito lang. Ano pa ako? Naiyo pa ako. Hindi ko alam sinong BA sa akin eh. Walang June na yun. Tara, pabase sila. Ay, hindi. Dito lang. Dito lang na tayo. Tara, bababa sila. Ready, slow. Wala pa STG hindi pa yan pwede. Ready lang, hawak lang slow. Ayun o, slow. Up kay Nabs. Ready, chain. Up. Ready. Combo. Up. Dito lang. Tara, makro. Ikot tayo, boy. Matagal pa yan. Remix muna tayo dito. Remix. Tara, 3, tara, galaw. Galaw. Susunod natin din.
Sige, nasa taas pa sila. Kaliwa, kaliwa kaagad, kaliwa kaagad, kaliwa kaagad. Kaliwa kaagad. Dali, Abot to, dali, dali, dali. Abot yan, abot na yan, abot na yan. Hawak slow. Hawak slow, hawak slow. Nasa kalahati sila, pre. Hawak slow, slow. Tara, tara, baba, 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 baba. Ready, slow. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Tangina mo yun. Inuubos na sila Bit dun. aba. Nauubos na sila, pre. Sayang. Dito muna Nag-DC tayo. ako. Yun lang. Wala na kaming gasik ni Maki. Close program ko lang. Lagyan lang ako ulit. Siya lang yung gar. Sige, sige, sige. Tara, tara. Run natin isa. Run natin isa. Isa. 3, 2, 1. Taga lang. Tara, tara, tara. Tara, kalawa tayo. Maki. Tara, tara, tara. Ito, ready, slow. Up. Atras, after slow. Atras, after slow. Atras, pasok base. Pasok base. Ina mo, parehas tayo ng tinutukan, Maki. Wala lang talaga. Si Kitty kung saan nakatutok. Makarabay. Makara. Makara lang, ready, slow. Makara, ready. Makapal, makapal. Gagi, wag tayo sumabay dyan. Baba tayo, boy. Baba tayo, baba tayo, baba tayo, baba tayo. Baba tayo, makikliban tayo dyan eh. Dito lang. Dito lang, dito lang, dito lang. Tara, 3, 2, 1, tara, angat. Ready, slow up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Wala na, Maki. Wala na, Maki. Wala Ako, na, Maki. Wala na, Maki. party. Sali party. Wala na akong view dyan. Kitty, gumalaw ka para di ka madisi. Base, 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 base. Base, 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 base. Gago, dito MS na si Javi. May MS pa kayo isa, base? Wala, namatay. Wait lang. Hindi na ililisan yung isa. Ito, compress daw kay baby, oh. MS mo. MS mo. MS mo na, baby. Ito lang, tabi-tabi lang kami, oh. Baby, hello, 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 hello. FS naman yung inaantay mo, okay lang yun. Nakaro, habol na lang yun, bis. FS naman yung inaantay mo, may compress, eh. Nakaro. Angat. Ready, slow. Nabulin. Slow. Kaliwa, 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 kaliwa. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Wala Up. na ako. Ready. Wala, si Maki na lang yun. Hindi, si Javi. Ay, hindi pa nakakasabay si Javi. Dapat kay Javi, warm up kasi muna sa PY. Para alam mo yung mga skill base. Salubong kay Maki din. Si Maki, wait lang. Tara, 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 tara. Salubungin natin. Tara, makro, makro. Makro, upper tuloy, upper tuloy, upper tuloy si Maki. Tara, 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 tara. Tara, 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 tara. Mates, tara, 3, 2, 1, tara, baba tayo. Baba tayo, baba tayo. Kaliwa, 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 kaliwa. Kaliwa. Ready, slow. Angat, angat na. Slow. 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 Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ina mo si Maki na naman yung matigas. Si Maki na naman. Si Maki na naman yung matigas, boy. Wasak sa ano. Base. Tangina, wasak sa slow natin. Nakuha ko yun. Wait na natin si Javi, best. Wait na natin si Javi. Tara, tara, para sabay-sabay. Tangina mo, 14 minutes na lang, bis. Tara, tara, tara. MH, compress. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw.
Kaliwa tayo bes ah. Baka konti na lang yan 70 na lang yan. Kaliwa. Habol na yan. Kaliwa. Makro, sige diretso. Tulak natin, tulak. Sige, ready slow. Makro lang. Huwag na tayo mikot. Alalayan muna natin to. Ito, ready slow. Up. Ready. 3, 2, ready combo. Up. Pwede na to pre. Ready 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Huli Maki. Ready. Chain. Pambay niyo boy. Okay. Wala na akong vision dyan, bis. Combo. Up. Ano? Combo ako ulit Combo. Up. Inuubos nila doon. Tara, salubungin natin, bis. Salubungin natin. Kalawang butas. Inuubos nila doon, bis. Tangina mo, binabalagbag nila, pre. Tara. Nasa butas kami, bis. Nasa butas kami. Okay, compress. Tara, 3, 2, 1, tara galaw. Ready, slow. Kaliwa. Hard left. Ready, slow. Dito lang. Dito lang tayo. Dito lang tayo. Okay, galaw lang. Okay, gilid lang tayo. Pwede ka mag-ribbon. Okay, dito lang tayo. Walk lang kayo, galaw lang. Okay, walang lilikod sa atin, walang makakalikod sa atin. Gago, tumulak yung mga ulaga. Tangina yan. Makikliban tayo dyan. Tara, hawak. Ready, slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Dito lang combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Tara dad. Ready. 1. Up. Ready. Pasok kayo red Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Sabi mo Slow. Up. Ready. Tangina mo. Ubusin na yun. Combo! Ayaw ready. 1 up. Gago. Wait lang. Sorry. Hindi nakita miss. Sorry. Tangina mo. Sumigaw na sa'yo. Sumigaw yun sa'yo boy. Nandun lang tayo sa gilid no. Kaya nga, giliran nyo lang. Dito lang. Gilid lang tayo dito. Gilid lang tayo. Okay, dito lang. Tangina kasi nakikipagsundutan sila Davao. Dito lang. Hintayin natin yung KS boy. Tutulak sa kanila KS nagpa-pops tayo. Yun lang. Tara 3, 2, 1, talaga lang tayo. Ito, ready, slow. Up, ready, combo. Up, ready, 1. Up. Putang ina mo, namatay. Ba't nila sinusugod? Balik. Sugod kasi nila ito. Ang gigigil sa kill, mga walang iya. Tara doon ulit tayo pwesto, bes. Base. 7. Sige, si baby na lang yun. Tara. Tara. Compress. Tara, 3, 2, tagalan. Kaliwa tayo, bes, Kaliwa. Nakara. Hard left lang tayo, bes. Pwesto lang tayo, hard left. Ready, slow up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready. Wala na, dad. Buwan pa? Okay, combine mo. Wala ka nakasabay dyan. Walang kasing. Base. Sorry. Namatay ako, di ako nakangat Ay, hindi naka-combo pala ako. Yung sa Guardian ako namatay. Okay, base. Hintayin natin sila gumalaw, pre. Tara, 3, 2, 1, tara, macro. Gitna tayo, boy. Gitna. Baba tayo galing, Baba tayo. Sa tulay tayo, bes. Tulay tayo, bes. Habang di pa gumagalaw to. Tara, kaliwa. Diretso na to, boy, Diretso to, hawak slow, Okay, diretso to sa taas, Ready, slow. Hawak slow.
Ready, slow, up. Tangina mo, isa lang inabot. Atras, tangina mo gumalaw si Tupac, sayang. Dito lang, dito lang. Nasa base na natin yung nasa upper tuloy na. Tara, angat. Angat, hindi ka. Ready, kaliwa. Ready, slow, Pati up, dalawa. ready, chain, up. Atras after chain, atras. Takbo takbo, Maki. Tara, baba tayo dito. Ready, combo. Up, ready, 1, up, ready, slow, up, ready, chain, up, isa pa, ready, combo, up, ready, 1, up, ready. Tangina mo, sayang nandun pa si Maki Miss. Tangina mo, abutan na tayo, magbibitin yung MH eh. Sayang. Reported tayo kay Dick eh. Nag-mic yun kami, nasa likod yung mga archer eh. Sino nag-mic? Oo, naka-mic yun. Reported na tayo dun eh. Nung pinatay natin siya. Tara, base. Andito ba lahat? Tara, 3, 2, MH na. Tara, 3, 2, 1, tara galaw. Tara, baba tayo. Sige, habol ka na lang, Tek. Nakalamak mo. Kaliwa tayo, boss. Kaliwa. Diretso na to, bes, ha? Hawak slow. Ready, slow. Up. Ready. Atras sa after slow. Atras. Ina mo, paano pumasok yung vacuum nun? Walang namatay sa kanila. Sa slow na yun. Kay Kitty. Kay Kitty pumasok yung vacuum. Tara. Upper tuloy, dad. Tara. Salubong tayo dito. Pag naumikot, ano na lang, tira-tira na lang ng ano. Tara, kaliwa tayo. Basta rebit na lang kami, bis. Tara, MH. Baby, MH mo na, baby. Naka-compress MH ka. Tara, kaliwa. Ready. Come. So, slow up. Ready, chain. Up. Ready. Atras. Di nagkakaintindihan. Baba tayo, bis. Baba tayo. Naliligaw yung iba. Tara. Kitty yun. Tara. Angat. Angat. Kanan. Ready, slow. Tara, slow. Slow. Kanan. Abutan natin yan. Slow. Up. Atras. Ready, chain. Up. Atras. Habulin na tayo dyan. Nilolor ni baby. Tara, dito lang. Tara. Emis muna tayo, bes. Tara. Ready, slow. Up. Ready. Chain. Up. Dito lang ha. Sa macro lang. Gilid lang ha. Gilid lang. Ready, Lumapit. slow. Pag lumapit lang. Galaw lang kayo, pre. Galaw lang kayo. Dito lang. Dito lang. Tangina mo. Hinami-hami wave siya dun. Kaya yan yung sila makipagsundutan. Mahirap tag tayo na ipagsundutan dyan. Mamatay tayo. Kaya dito lang. Dito lang. Tutulak din yan. Hintayin nyo tumulak. Okay, dito lang. Slow up. Yung keso. Ready. Chain. Nandito tulak yan. Dito lang tayo. Sumuksok lang tayo dito. Ready. Slow. Up. Wala. Dito lang. Ready. Slow. Dito lang. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Yun naman, Ready. balikan. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Atras. Balik pwesto. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up.
Dito lang, dito lang, dito lang. Ubos sila gago. Dito lang ulit. Tangina niyo, Ready? Dito lang, dito lang, dito lang. Ito slow, up kay Mark. Ready? Macro, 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 macro. Dito lang. Dito lang, dito lang. Hawak ka lang slow. Si Baby sinalubong yung classic sa gitna, buti hindi namatay. Putang ina. Dito lang, dito lang. Sige, hayaan mo sila, makikliban tayo diyan, Bits, eh. Sige, hayaan mo sila diyan, hayaan mo sila diyan. Tutulak din yan 'pag kumonti tayo Walang dito. range naman tayo eh. Hindi na kailangan lumapit. Pupush yan. Ready, slow. Up, ready, chain. Up, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, slow. Up, ready, chain. Up, Tayo. tangina mo, sayang. Namatay ako, miss. Miss tayo, miss tayo, miss tayo, miss tayo. Miss tayo, miss tayo. Base, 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 base. Sige, babs lang muna, babs lang muna. Tara, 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 tara. Ano 'to? 3, 2, 1, tara, macro, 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 macro. Macro, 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 macro. Kaliwa tayo, bes. Kaliwa tayo. 3 minutes. Oh, tara, macro. Macro. Macro, macro, macro. Hardlip lang ulit 'to, eh. Macro, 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 macro. Andiyan na sila, ready, slow. Up. Si Shax, oh. Ready, chain. Up. Ready. Tara, tagos combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ina mo namatay na pala kami ni Maki. Tara, balik kayo, bes. Balik kayo, balik kayo, balik kayo, balik kayo. Tara, kaliwang butas tayo, pre. Salubungin natin sila. Balik na kayo, balik na kayo, balik na kayo, bes. Compress, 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 compress. Tara, 3, 2, 1, tara galaw. Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Sige, nakaabang pa lang yung reverse. Ready, chain up. Macro. Ready, slow. Ready, 1. Up. 8. Ready. Combo. Up. Ready. Slow. Slow. Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Hirap pag walang BL, no? Kapos na kapos yung damage natin tatlo, pre. Kulang talaga. 3K lang patong. Okay, dito lang. Dito lang. Okay, dito lang. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Yung 26, chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Dito lang ulit. Dito lang ulit. May namatay. Pasok ko lang namatay. Tapos gapa kayo dito, Nakbo ko na lang. Ano po? Ready, slow. Wala pa yan, wala pa yan. 4, 3, 2, ready. Combo. Up. Pwede na. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. 1. Dito lang muna. Balik, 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 balik. Asan ka na doon? Wait. Dito ka na? Full box, full box, full box. Tara, dito ka na, dito ka na, dito ka na. Okay, dito lang ulit. Wait lang natin, wait lang natin. Last class pa, last class pa, last class pa. Dito lang. Pag tumulak sila, pre, tagos tayo hanggang red na portal, Tara, 3, 2, 1. Tara, tagos, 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 tagos tayo, red portal, boy. Tara, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Up, ready, slow. Up, isa pa, ready, combo. Up, ready, 1. Up, nice din yan, nice din yan, nice din yan, nice din yan. Nice, nice. Naka-52 ka pa dun, dad. Ilan sa'yo? Wala, maliit lang sa akin. 4,